Ok, awqsoerbar garkar nga de, aqnyir deuq lawr. Soerbar garkar-euq mirnae-eu nymq-mr tiqpov parya janrkhof nga siq arlawr, iqbax sarpyaeq ma. Teumirnae nymq-mr kharlar anr-eu deuq arlawr, tiq ghaq tirghaq tiqpov parshar tsaf naeq siq arlawr, parshar กดไลค์ arlawr, กดไลค์ naeqlaf-awr nae กดแชร์ naeqlaf siq arlawr. Lar-anr dzeur nar arlawr, tiq ghaq tirghaq กดไลค์ กดแชร์ naeqlaf de arlawr. Aqnyir yawqnan lanq-anr bae iqbax sarpyaeq ma arlawr, soerbar garkar nga nar teumirnae tiqpov parshar tsaf naeqlaf siq arlawr, tiqpov parshar tsaf naeqlaf siq de. Tiq ghaq tirghaq tiqpov parshar tsaf naeqlaf siq de arlawr. Lafma daeq arlawr, maqngeur nar nuima daeq, maqngeur nar aqgeujeq hawq daeq nya taef arlawr. กดไลค์ arlawr, กดแชร์ให้หน่อยนะคะ Tiqpov shar tsaf naeqlaf de arlawr. Tsawrhaq soerbar deuq laer garkar ghae shawr-euq mirnae, aqgar bar ir jar shawr-aq ler laer noeq-aer. Aerkhawf ni, hawjeq aqgeujeq-anr nae tsaq ir lawq maqsiq nga arlawr, garkar nga arlawr, garkar-euq. Teumirnae iqbax sarpyaeq ma arlawr. Tiqpov parshar ma, tiq ghaq tirghaq parshar tsaf naeqlaf siq arlawr. Lafma daeq-eu lor arlawr, nuima daeq, nuima toeq laf-eu lor arlawr, lafma daeq arlawr, ก็โอเค Nuima daeq khawf ni jawr nga arlawr. Teumirnae-euq tiq ghaq tirghaq tiqpov parshar tsaf naeqlaf siq arlawr, tiqkawv lof-aer par ghoflar nae tiqhaeq aryamq par ymq tsaf lar maqsiq arlawr. Ok, uqlar khof ma lor arlawr, uqlar khof nar uqlar khof maqde laer lavsiq lar par-aer tif laer toeqlaf naeqlaf siq arlawr. Larkhof maqde laer mawf-eu jeq bipyeuf ma, aer ma tif laer toeqlaf nar. Teumirnae tiqpov parshar tsaf naeq siq. Tiqpov parshar tsaf naeq siq arlawr. Tersar lawqmur aqjox ghae law maqsiq ngar tiqpov cae khanq-a siq le. Tersar lawqmur-aq gaqmaq lar-eu jeq nga. Tiq ghaq tirghaq tiqpov parshar tsaf naeqlaf siq arlawr. อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ โอเค Ok, par ghoflar ma mar-iq arlawr, soerbar yaerbof heudeuq-anr bae ghoflar ma. Yaerbof heudeuq aer-eu arlawr, yaerbof heudeuq lavpov povkhof naeq-eu, lavpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma ngar janrkhof naeq ma. Heunar dawqmaeq maeq sanqbof lafkhoer, deuvma 32 deuvzaq 35 lafkhoer baenae aertaq nga. Heunar Miqyaer-euq dawq pyeuf nga arlawr. Teumirnae lavpov povkhof naeq-eu gar-aq, aer ma, aqkaq, tai pawnae nar beu, เอาคืน maqngeur nar-awq ni arcuiv teunav maqtser haepaq-aer ghae dawq ngeur nar beu แก้แค้น teudzanq zmq nya paq dur-aq แก้แค้น arlawr, คนที่แก้แค้น arlawr, ผู้ที่แก้แค้นแทนเราก็คือพระเจ้า arlawr. Aqdui gharduq lavpov povkhof naeq dan ghaq-aq Miqyaer ma arlawr, ngar ma laer aertaq nga. Teumirnae-euq aer ma, ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqha-euq yawqha yawqha lavpov povkhof laer taqpov, taqpov arlawr, taqpov khof. Aerkhawf Miqyaer nuima paer-eu jeq-eu gharduq taq-awq. Aermawf geuf nar beu Miqyaer nae bi janrkhof-awq laer dawrnaeq geuf nga lawr. Miqyaer-anr bae taq-awq laer aermawf geuf nga. Arlawr teumirnae ghawqmya ghaq aqsur aqmawr haw law maqsiq aer ma. Yamawr ganq-awr jav nga lawr. Dzeurlaf ngae teughaq tov daef maeq lawr. Nar aqdirhaq-anr bae jandoer tiqghaq paq-anr baenae jandoer taq gar yawmawr nae aer-awq, iqnan gar ngae aqyawf-euq daefzir aqyawf pyaq yawfjir laq, maqngeur nar aqyawf mawrdo ghaq laq, tiqjeqpaq nar tiqjeqpaq pyeufle khoer lawr. Nar ngaeq mae lawr, aqdirhaq ngaeq mae lawr. Or ngae tov jandoer-euq mirmae teu laer tov aer mae lawr. Ngeur-aq arlawr, yaerbof lafkhoer taq nawr aqjeq saeq nar aqjeq yayaeq mae. Arlawr, teumirnae iqbax, arlawr, iqbax laer aer ngae nyiq dzerdzaq-anr baenae dovlar nga laer teumir aermawf geuf nga. Arlawr, aqdirhaq nae mr-eu iqbax maqngeur nar, iqtiq hmq nar, iqbax-euq aryoeq, arlawr, iqbax aryoeq heu nar beu aqdaq-awr nae oerwa-anr nae oekaq nga lawr. Aerkhawf ni iqbax tiq hmq par jav nga siq deuq-aq, nan-anr nae aqdui mrluf-eu iqbax teu tiq hmq aer ma. Teumirnae-euq nan-anr nae yawdaef daef ngae, ur iqbax naf-eu iqbax naf-eu laer aer dawq teu dawq lawr. Aqdui nae mr-euq jeq pyeuf-eu nga. Arlawr, iqbax aqgeujeq saeq-eu ngeur nar, aqgeujeq mrtaq-euq ngeur nar, aqgeu jeq yaya khof-eu laer tov lar. Aerkhawf ni heu tiq hmq nar beu iqbax aryoeq hmq nar beu, aqda-awr nae oe-a-anr bae nae oe nga, shir-euq jeq, iqbax baqdanae shir-euq jeq hmq. Aerkhawf ni iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar, aerma Yeqsur Kali-anr hageuf shawq ngeur nar, iqbax teu hmq-anr maqpar jawr nga tiq-a. Aerkhawf ni aqdui iqbax yoeq khoer anr-anr mrdzaw lef-euq mirnae lawr, shiq-aer mirnae keuq-eu laer tov-aer nga lawr. Teumirnae Yeqsur shiq nae ya tsiqshawr nga. Yeqsur shiq nae-aer ya par-eu nga lawr tiq-a. Yeqsur-aq yawmuiq mae lawr. Yeqsur-aq yawmuiq tov-aer nar khawf, zawr muiq-eu zawr shawr-eu Yeqsur-euq shiq pyeuf nga. Teumirnae aqdui shiq-awr nae Yeqsur shiq yapar nga. Maqpar nar-awq ni Yeqsur shiq nae ya ciqdzae nga arlawr. Teumirnae aerkhawf ni tiq hmq jav nga gar, nawr nae aqdui iqbax mrluf-eu, taqmr taqmr laer-awq mrluf-eu, yawtir tir tiqjeq nae jaqmyawf myawf-eu, noeqkhoeq-eu, maqmuiq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq laer tov-aer nar-awq, teugar bae anr-aer jir mya lawr, maqmuiq-eu jeq nar iqbax laer gar anr-aer mya lawr. Teumirnae iqbax teu hmq jav nga. Teu jav baqda baenae naeq geu deuq nae anr-aer-aq heu lawr. Gaqmq-a jeq irdov jir-eu mya de, lar uvpanq nae irdov-aer mya gar bae irdov-aer nya. Par ghoflar ngeur nar aerma, aqdui lafpov pov khof-aq maqngeur. Miqyaer pov khof naeq ma jeq. Teumirnae yamawr-eu nga, aqdui-anr bae jandoer haw-eu deuq, iqnan keuvlar ngae yawdaef daef gar haw ngae tiqjawr, Miqyaer mawrluf nga laer aqdui-anr siqlaf mya lawr. Hawr nae, irtsaq ghae maqsiq, irtsaq ghae, irtsaq ghae arlawr smr, aqcawq-anr iqbax pyaeq ngae yawqhar yawqha puirpyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar awr jeq smq kawv tiqkawv maqir minav-aer laftav arcuiv khof le-a. Nawr maqpyaeq-eu-aq yawqhar yawqha paftawf-eu mae. Teudawq-anr bae arcuiv hawrjaeq siq. Nawr maqpyaeq-eu-aq yawqhar yawqha paftawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq ngar, gar ngaq dawqpae jav nga. Heu nar ngaq jaqkanr paftawf jeq pyeuf mae lawr. Awqshoe laer pafdzanq taq gar nae yurkar jeq pyeuf. Heu nar, arlawr, iqbax aer mya, iqbax taq-eu jeq, nuima paer-eu jeq, aerma, heu her hmq-anr baenae daeqtaq ma le. Heu nar ngaq mawrdo nga ngaq laf heu, nga ovtsanq le shaw arlawr ngaeq nar ngaeq-aer iqbax maqpyaeq ngeur nar ngaeq nar ngaeq-aer yawqha lanrcuf-eu, yawqhar yawqha lanrcuf-eu arlawr, heulof duq le shaw nga. Nar teumirnae nawr maqpyaeq-eu-aq yawqhar yawqha paftawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqhar yawqha paftawf-eu mae laer tov lof-aer aertaq-eu jeq pyeuf. Teumirnae aqgeu ngae maqkaq iqbax taq-eu jeq jav ngeur nar aqcawq-anr maqdeuq-a yawqha, yawqha yawqha deuq-a. Hawq maqdzaq-eu maeqsaef le-eu aqcawq-anr guq-a laf? Maqguq-a arlawr, maqguq-a. Nawr maqdzaq-eu bi beu. Arlawr dzaq-eu jeq jav mae laer ngae jeq, yawjeq majeq iqbax pyaeq nya mae laer ngae nawr maqpyaeq ngeur nar, nawr ghaq-anr saq-eu. Hawq dzaq nya mae de laer ngae nawr maqdzaq ngeur nar, maeqmaeq-awq nawq-anr bae saq nga, arlawr ngaq-anr bae saq-eu. Teumirnae aqsur-aq ngaq nae iqbax taq taq-euq khoerghaq lawnmr-aq sarlaev ni-euq jawr mae. Aerkhawf ni shaqsaef ghaq ngar mir-a laer lawr. Teu aermawf geuf nga. Teumirnae yapyaeq nga, yapyaeq-eu taqpar taqpar jawr paftawf taq-a nae-aq, aerma hawr ngae arnavni doer haw laer, nawr arnavni ngaq-anr bae arnavni jandoer-aer siqnya ma nawr khoerghaq laer lawr. Ngar maqsiq. Aerkhawf ni nawr iqbax pyaeq nar nawq-anr bae nae sar mae de. Smr smr, ircaf ma le paq ma di nymr paf. Aqcawq-anr iqbax pyaeq ngae yawqhar yawqha puirpyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Lawr, sheuqhmq naeq par oe tsaf nya lawr. Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeq-awq laer aer ngae, yawqhar yawqha puirpyaeq-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqbax maqpyaeq-eu-aq, dzardof dawr-eu gar dur-awr, nawr dzardof dawr-awr, nawr nuima paer-eu ghaq bisiq ler laer, nawr nuima paer-eu ghaq, nawq nae nuima paer-eu ghaq bisiq le laer nar-aq, laer aernar-aq, nawr nuima paer-eu ghaq maqsiq-a. Nawr maeq, maqsiq-a laer maqngeur-a, shir-eu nga shir-eu lawr. Aqjeq laer hawr gui lar nga jir ni. Arma, nawr dzardof, ok, haeq gar nae of khof ma, iqbax maqpyaeq-eu-aq, dzardof dawr-eu gar dur-awr, nawr dzardof dawr-awr nawr nuima paer-eu ghaq bishir le laer aer-eu-aq, maqngeur. Nawr nuima paer-eu ghaq maqshir-a. Nawr mae shir-eu ler, shir ler-eu ghaq. Teumirnae dzardof dawv-awr nae dawr gar dur-eu. Ngar dzardof dawv-awr nae khoerghaq bishir-a sher, dzardof dawv-awr nae ngar dawr khoerghaq bishir-a sher nae maqshir beu teu-awr. Teumirnae nawr khoerghaq maqpar shir-a, nawr ghaq shir le nga. Teumirnae iqbax taq-euq jeq jir tov lo nga. Nawr ghaq ngar ghaq iqbax maqpyaeq-eu ngeur nar, shirler-eu ghaq nawr nga. Shirlar-eu ghaq nawr nga. Khoerghaq maqshir ler nga. Aqjeq majeq nawr ngaq-anr iqbax taqluf ngeur nar, arma, tiqjeq nav, ngar nawq-anr bae sanqtiq tiq-ir paq-aer janr haw jeq jav paq lawr aer ma. Maqsiq lawr aer ma. Heulof jawrgar nae khawfni aer ma, maqnoeq kaq-anr, byanuiv haw-eu gar nae maqaer, dawq ngaeq-euq gar nae maqaer, nawq-anr nuima cawv-aer paq-aer, nuima cawv-aer paq-aer, nuima navler paq-aer ngaeq haw jav. Nawr ngaq nuima paer saef le nga, ngar maqsiq nya-ar bo, nawr ngaq nuima paer-awr lawr. Nar teumirnae paer paer saq, ngaq mae pyawq mawr ngae noeqdov lar noeqdov lar paer, tsawrhaq saq, ngaq maqsaq bo, ngar maqsiq nya-ar bo, saq saef-a nawr mae. Arlawr teumirnae nawr aqsur ghaq-anr maqkaq, iqbax taqluf ngeur nar, iqbax pyaeq. Arlawr iqbax pyaeq. Teumirnae par of lar ma. Arlawr iqbax pyaeq-eu-aq, aqcawq nae mrlaeq-eu jeq-anr hageuf-awr daef ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu maqnga. Or, jawrjawr-awq ngir heulof daef ma, lof shaqle-euq laer shaqle-euq mirnae-euq heulof yadaef-eu nga laer lawr. Aqnyir hageuf ma, tov yabi janr mae, aqyawf ha tov janr gar yadaq mae nga laer lawr. Maqtsaq nga, iqnyir deuq maqtsaq nga. Aqlawq tov lof jir hageuf-awr nae daef-eu gar aermawf geuf maqngeur nga, iqbax pyaeq ma laer aer teu lawr. Iqbax pyaeq-eu laer aer ngae, dawr tsaq-eu gar, dawr tsaq-eu garma, gar maqdur-a. Iqbax pyaeq-eu laer aer ngae, dawr nae tsaq-eu gar maqdur-a. Dawr nae tsaq-eu gar maqdur-a. Nawr, tsawrhaq heughaq ngaq-anr arnavni lavnar naeqlaf-eu laer maqsiq nya-ar beu laer aermawf-eu bawr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-eu khawf, Yeqsur siqnya-eu mae. Heugar bae yaerbof tiqdeuq-anr nga. 2 Gawrliqtu deuvma 5, 2 Gawrliqtu deuvma 5, deuvzaq 21 lafkhoer. Deuvzaq 21, gar arsaq saq-ir deuv baenae aertaq-euq, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyaeq, Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui iqbax pyaeq-eu laer ngae tiqjawr, haeq teugar baenae, iqbax pyaeq-eu ghaq aqcawq nae mrlaeq-eu jeq-anr baenae hageuf-awr nae daef ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Hawr nae iqbax pyaeq-eu laer aer ngae, dawr tsaq-eu gar maqdur-a, maqdur-a. Aqjox paq dur-eu lawr, arlawr aqcawq nae teunar jawrdoer naeqlaf maqjawr khof nar ngaq nae maqtsaq nga khoer-aq, yajanr khof nga de laer lawr. Heunar aqdui shiqshaq noeq paq-eu, shiqshaq noeqlar-eu, aqdui shiqshaq noeqlar-eu, tsawrhaqzaq khawf dawr maeqnaeq laf mae. Ngar Mirnan huqnan aer par jawr-iq siq. Yawtir ngae lawr, yawtir ngae, yawtir ngae-awq maqaer, nymq ghawq ni tov maeqluf nga lawr. Mirnan huqnan ngaq nyir-aq bae nae aer-a le, aernaeq-a le. Khoerjer ngaq bae maeq haw mae. Aqcawq maqjanr lar gar taq janr ir de bur laer hawr ngae baqdanae ngaq pyaq lawr. Ngaq pyaq yawfjir lafkhoer baenae, aqda khawf meuq-a, armawf khawf meuq-a, aqma khawf meuq-a, tov aer mae, aqhuq khawf meuq-a. Aqyawf ha beu heunar shiqshaq pyeuf mir nga lawr. Nymr-awr hawluf hawluf jawr jeq nga. Aqcawq maqjanr lar gar taq janr le, taq janr le, taq janr ir de, taq toeqciv ir de laer-a. Aerkhawf aqgeu ngae maqka laer lawr. Aqyawf janrlar tiqpov nyiqpov smqpov byanlar, tov lof ghae nar nmr-aq janrkhof-awq laer tov maeqnaeq laf, tov maeqnaeq laf nar-eu, ngar jir-euq noeq-anr taq-awr nae aer ma, tov maeqnaeq laf taq mae. Yawqjeq awq noeqtaq nya-awq, teu hmq noeqtaq nya. Teumirnae sanqbof dzawr ngae khawf maqnga-aer ma. Aqcawq-anr baenae aqter maqtoeqciv lawr nya nar, aerkhawf toeqciv lar laer janrlar tov ghae nar lawr. Aerngae tiqpov nyiq pov ngae maqgaq aernar, janrkhof naeq mya. Nar teumirnae heu nar, aqdui mirtsaq maeqluf-eu jeq. Teumirnae nawr jir nawq-eu zaq-anr bae tov maeqnaeq luf lawr maqsiq-a lawr. Aerkhawf maqjanr khof-awq maqghae nya luf khoer-aq, jeq arnav nav ghae maqsiq luf khoer-aq laer lawr, jav mya lawr. Teumirnae maqsiq, har ghae nya gar nae aqdui aqjanr nae aer ma Miqyaer-anr bae ghoe kar-euq lawr. Maqjanr khof-eu tov daq-eu ni laer nar khawf tov-awq yadaq nga lawr. Heu nar, Kali-euq lafkhoer-a lawr aqdui iqbax pyaeq-eu jeq za nga lawr. Jeq mirnae nga nar yaerbof haeq gar canr baetaq, Kali-anr baenae iqbax bipyeuf ir-euq mae laer aer-eu taq aqyawf bishir ngae, aqyawf lafyaq-anr bae bi kamq shir ngae yaq-anr bae mawr geuf nga. Aqyawf lafyaq-anr bae kamq shir ngae iqbax-euq gharduq kamq shir-euq mirnae lawr. Miqyaer Yeqsur Kali-anr bae iqbax bipyeuf ir nga. Aermawf geuf nar beu iqbax dawqtawvluf Yeqsur bae bafdav jir naeq-awr nae, haeq gawr lafyaq-anr bae bi kamq shir nga lawr. Teumirnae-euq aqdui aqyawf-anr baenae Yeqsur Kali-anr hageuf shawq ngeur nar, aqdui aqyawf lafkhoer tsaq-awr nae dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer teumirnae yaerbof heu tsanr baenae aertaq nga lawr. Irtsaq ma ma lawr nga, par irtsaq siqde lawr cuiv, iqbax pyaeqnaeq laf laer maqshar lar-euq minav-aer pyaeqnaeq-awq. Hawmya ghaq noeq-a. Lawr lafpyeuf pyeuf nae laer, arbar dovlar lawnmr-aer ma lafpyeuf pyeuf nae, lawr, iqbax sarpyaeq ma laer-awq tiqdawq maqngae lawr. Pyaeqnanr paq-awr maqghae ngar teu-aq, tov aer paq-aer dovlar nga teu aqdui shiqshaq naeq sharnoeq nar aerkhawf ni, aer gar maeqnaeq laf luf-a lawr. Iqbax sharpyaeq ma laer maqaer lar minav nae, aqyawf-anr bae iqbax ter pyaeqnaeq-awq laer aer-eu lawr. Heu-aq yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqmr nya-a. Tov aer taq de. Yawqha ghaq-anr ghoe nae maqmr nya ngeur mae. Yawqha nav tov ghae mae ngaq nae, tov ghae mir-a, ngar-awq ni tov ghae mir-a laer tov ya aer mir-a. Iqbax ter sharpyaeq-ar-awq laer lawr, dawq ter ngaeqlar-awq lawr laer lawr. Ngar pyaeqnaeq ma laer lawr. Maqpyaeqnaeq jir maqngeur gar nae aqyawf ter bi ngaeq mawf-eu aer ma. Aerkhawf ni, aer ma, heu-aq yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqmr nya-a. Teumirnae aerkhawf, mrnya-awr aqdui-anr bimr nya ni cawba naeqlaf-eu ghaq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr iqbax pyaeq-awq lawr gar, yaerbof tiqtsanr nya nga, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4. Tiqkawv lof haw-ir ma-awr, yaerbof ardeuv jir ni-awr, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4, deuvzaq 13 lafkhoer-anr nga. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoe ghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Yaerbof heudeuq ngar pyaeq-aer zaq, ngar pyaeq yaq laer tov ya nga. Yaerdawq khawf nymr zaq ghawqmya pov sarkir kamq ngae zmq laer yawnymr mir khawf ngeur nga lawr. Aerkhawf ni aqyawf ha kamq ler naeq-aer khawf tsaqler-a. Aqyawf ha maqjanr nya nya laer noeq-euq khoer lawr, guiqlanq shar ngae Miqyaer nuijan taq-awr nae aqyawf ha janr ngae tiqjawr, wir, yawmuiq dov-aer yawmuiq-aer dovlar-aq le laer tov sarkir kamq ghawqmya jav mae lawr. Ngar pyaq ya, ngar pyaq ya laer tov ma de nga de yaerdawq khawf nymr ya lawr. Teumirnae Miqyaer-anr bae ya shar nga. Miqyaer-or, ngar nawq-eu ghaq-anr ghoe ma de. Ngar iqbax pyaeqnaeq nyani, aqyawf maqshar pyaeqlar minav iqbax pyaeqnaeq nyani cawba naeqlaf-awq laer lawr ya shar nga lawr lawr. Nar laqpaq irtsaq taq, Aqda-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf aqjeq mrluf-eu laer maqsiq nya-a. Heu nar, Yeqsur Kali nae janrmaeq naeqlaf jeq pyeuf nga. Yeqsur Kali-anr bae iqbax sharpyaeq ma, iqbax sharpyaeq ma laer tiq ghaq maqaer ler danq siq. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav jawr ngae, aerlawr nar Lurkaf sanqbof lafkhoer deuvma 23 deuvzaq 34 lafkhoer baenae aer-eu heu maqpar pan ma de. Meuq nar ya pan-a, pan nae haw ngar awr lar. Tiqdeuv tiqdeuv mirnae, tiqdeuv dzaeq-ar. Heu nar saqsaq-aer ma lawr yaerbof ardeuv heudeuq nar, Lurkaf sanqbof lafkhoer deuvma 23 deuvzaq 34 lafkhoer aer-eu, awqshoer ngaq le ngaq nae guilof-aer mae, ngaq nae guilof-aer mae. Aerkhawf ni aqdui haqjir bi hawmawr mawf mya ma. 34 har ceuq ceuq lar taer laer jeq nya nyi da. 34 ur yawmawr law nga-awr. Ngar jir awqshoer baf ter maqpan haw mirnya lawr. Khoermirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq shiqshaq ganrzo deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr ngar nawmaf jawr-eu gar bi oe ma. Nawmaf tiqpav na deuq-anr saef-awr lafyaq-euq khoertav taftaeq taef-a. Tiqpav na deuq-anr zanrdawq khawqnymr-eu lafkhoer juif-awr, 10000 sair 10000 doeni nawmaf ir-awr aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Her, ngar awqshoer Lurkaf sanqbof laer, Lurkaf sanqbof Maqtae sanqbof maqngeur, iqbax sharpyaeq ma-ir. Lurkaf, Lurkaf 23, ngar jir aqjeq mir-aer แปลกๆ laer ghae-a laer haw ma ma. Aqyuif aqnyir deuq hawr-eu jawr jeq mae. Ghawqmya ghaq ngaq baenae aer-a le mawr ngae, nawr ngaeqbawq nar uir gar haw-aer uir laer ma laer tov-aer naeqlaf mae lawr. Iqbax sharpyaeq ma de lawr. 23, 34, aqjeq paw ghofdaef ler nga nar ngar jir-eu. Yawmyaq nga gardeuv lawr haw khawf. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mrluf-eu le laer aqyawfmaf maqsiq nya-a. Khoerngae, aqyawfmaf shaev tsaq tsaq-awr Yeqsur-euq maeqtsoeq birgeuf-euq mae. Heu nar Yeqsur Kali aqyawf lafyaq-anr baenae jawrluf ngae yaq-anr baenae nga. Aqyawf aer-eu, aqyawf-anr baenae tafsaef-eu tsawrhaq deuq bae haw khoer, Miqyaer-or, Aqda-or laer nga lawr, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer maqsiq nya. Nar teumirnae heu แบบอย่าง jav nga. Aermawf geuf nar bu janrhaw naeqlaf-euq nga lawr, Yeqsur Kali janrnya mae, aqyawf ha iqbax sharpyaeq gar maeq ya dawq-a laer aermawf geuf nga. Teumirnae nawr ngar tiq ghaq paq-anr bae iqbax pyaeq ma laer aer teu, or khoerghaq iqbax bi sharpyaeq lar-awq laer aer gar maqya dawq nga. Maqya dawq-ar maqdawq khawf ni iqbax pyaeq nya mae laer tov-aer naeqlaf luf nga. Yaerbof heu tsanr baenae arlawr, Yeqsur Kali jir janrmaeq naeqlaf luf-eu nga. Teumirnae aqyawf khoernavni tiqjeq maqlaeq gar lafyaq-anr bae bi tafsaef taq-eu. Aerkhawf aqyawf-anr bae iqbax pyaeqnaeq-awq laer paraer beu arlawr. Nar teumirnae-euq aqdui tsawrhaqzaq ngar Yeqsur Kali-aq Miqyaer nga de laer lawr. Miqyaer mae Yeqsur Kali-awq. Aerkhawf ni aqyawf jir-euq tsawrhaq tiqbyan tiqlof daef-awr shiqshaq pi-awr nargawr siqnya, yuf siqnya, dzaq siqnya, jeq aqjeq siqnya siq, safghawr ghawrdaef, mirtsaq-anr nawqtaeq nawqtaeq-aer can, mrjeq mr, Janr jeq janr janr, aerma, jir tov daefle ngaq tsawrhaq lof-aer aerma 100 เปอร์เซ็นต์ aerkhawf Miqyaer jir-eu 100 เปอร์เซ็นต์ anr nga. Aerkhawf aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr tsawrhaq pyeufle. Khoerngae yamq lafkhoer bae aqyawf janrmaeq naeqlaf-eu nga. Teumirnae aqdui jir-euq shiqshaq anr-eu mirnae lawr. Shiqshaq anr-eu mirnae iqbax ya mr mir-a laer lawr. Iqbax ya taq mir-a, nuima paerlar baw mir-a laer anr-eu tmq lawr. Tmq anr nya laer aqdui haq jeq-awr lawr. Ngar jir anr mir-a de. Ngar jir anr mir-a anr. Aerkhawf nae aqdui aqjeq-a laer yaerbof lafkhoer bae heudeuq-aq, aqdui yawqha mrnya-eu jeq maqngeur nya, maqngeur-a awr lawr, maqngeur nya. Or, tsawrhaq nae aerlef nar nmr-aq, tsawrhaq iqbax pyaeqnaeq coerpaq dur nga awr lawr. Yawqgar laftav aer-eu lof-aer, tsawrhaq heughaq, tsawrhaq heughaq ngaq-anr arnavni lavnar naeqlaf-eu laer maqsiq nya-eu beu, teudawq ngaeq mawf-eu bawm. Arlawr, nar teumirnae yagaq mae dawq teudawq. Aerkhawf ni, teu aqdui janrnya jeq maqngeur nya. Janrnya jeq maqngeur nya laer yawqha yawqha ter siqnya ngeur nar, Miqyaer janrnya mae laer ngar nawq-anr aernaeq mawf mir-a. Nawr aqyawf ghaq-anr bae ghoe-awq. Awqshoe ba aer-eu lof-aer, aerma, khawf davlef ngae, Yeqsur Kali aqyawf siqnya mae. Aqyawf bae sar, aqyawf ghaq-anr bae ghoe kar-eu. Teumirnae nymrcif nar iqbax pyaeq-a lawr, tirciv kof shiq yaef laer par jav nga siq. Aerkhawf ni aryamq aerma, ghoeq laf dzaeq-ir sawq nga. Teumirnae-euq heunav keuv ghaq yurgeuf ma arlawr. Oke, guiqlanq huiqma de nymrcif tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf arlawr. Sheuqba tiqpov par ga ka lawr hawr khawf par ghoflar nae aerma tiq ghaq tirghaq sar tsaf naeqlaf-euq lawr, guiqlanq huiqma de arlawr. อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ Hawr nae guiqlanq shar caw-eu jeq awqshoe ba tiq ghaq maqaer laf nga. Tiq ghaq nmr jav nga tiq ghaq. ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ สำหรับมา ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ อธิษฐานเผื่อให้ลูกชายกับลูกสาวหน่อยนะคะ ให้สองพี่น้องมีสติปัญญาในการเรียนหนังสือค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ Aqli Paqtaqvir-euq aqma arlawr, aqyawf Aqli Paqtaqvir heugar tiqnui khof hawr jawrle-a siq arlawr. Nar teumirnae aqyawf jir ni-eu zaq pyeuf-eu baqda mar nae lawr, aqyawf shaer aqyawf tsawrjeuq tov dzaeq-eu nga, aerma, tsawrjeuq dzaeq-eu nga. Aerkhawf ni aqyawf yawtir siq arlawr, yawtir tir laer gha siq paw paw jeq lawr har le. Paw saq-anr paw siq lawr jav. Ngar haw gar nae ngaer myav teumyav ghaq ghaq jawr mirnae. Oke, mar-iq pirsaq gharduq arlawr, aqyawf aqli aqbur yasiq tsawrganr, sanqbof dzaw-eu yasiq tsawrganr anrni, Miqyaer yasiq tsawrganr bifni laer tov mawf geuf nga. Teumirnae nymrcif teu garkawv nar, guirdeuv deuvluf-eu garkawv nar hawr nae-euq nymrcif aqdui ha iqbax pyaeq garkawv ghaq yurgeuf mirnae, iqbax pyaeq-eu arlawr, teu smr jeq gharduq guiqlanq shar caw ma arlawr. Oke, nymq-mr guiqlanq shar ma ma-ir. Aqdui ha jir tiqkawv lof-aer sharnya taef de arlawr, tersar lawf lawr maqsar lawr khawf nawr nuima keuv-awr nae shar caw naeq-awq arlawr, shar caw naeq-awq. Oke, guiqlanq shar ma ma-ir. Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma nawr-aq, nawr nae yawdaef daef ngae ngaq ha-euq daefzir-anr bae sheuqghae naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer ngaq ha, ngaq ha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae maqmr nya-eu jeq jav ganq mir-a. Teumirnae iqbax pyaeq-eu garkawv teujir-euq ngeur mir-a. Ngaq ha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer mrnya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nya teu-aq. Teumirnae Miqyaer-or hae, ngaq ha mrlaeq-awr nae iqbax sharpyaeq ma laer aer-eu yawshaq nya laer dur-aq, aqcawq nae ngaq ha-anr bae mrlaeq naeqlaf-eu iqbax pyaeqnaeq ma laer aer-eu teu-aq, shaqjaeq-eu nya. Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf-awr nae ngaq ha iqbax tiq ghaq tirghaq pyaeq nyani nawr cawba naeqlaf. Miqyaer teumirnae hae ngaq ha haeq gar haw gar jawrluf aqyuif aqnyir tiq ghaq nar, iqbax maqpyaeq nya, nuima nar, Miqyaer hae tiq ghaq nar-anr bae narluf, yawqhar yawqha narluf maqngeur nar, nawq-anr ghaq-anr bae nae nuima narluf-eu jeq jav ngeur nar, Miqyaer iqbax pyaeq nya larni cawba naeqlaf. Teumirnae nymrcif aqyawf lafkhoer ngaq ha-euq aqyawf ghaq yawf khoertav Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuv lawr. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mir-a. Irsaqleqlav meuq-anr bae nae Miqyaer-or, aqyawf ha guirdeuv deuvluf-eu hawr nae tiq meuq naeq-aer dovluf-eu khoer ardzaeq maqya dzeur ni, Miqyaer-euq garkawv heudeuq-aq, aqmyan nae pyeuflaf luf-eu mae. Nawq-euq yaerbof lafkhoer khawf aertaq-euq mae. Aqguir ngae maqkaq, guirdeuv hmq Miqyaer hae khardeuv ngae keuvni Miqyaer nawr aryamq bif ma laer tov aertaq. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha aerkhawf ni ardzaeq maqya dzeur ni nawr cawba naeqlaf siq lawq laer nawq-anr shar ma Miqyaer. Teumirnae hae Miqyaer hae gar taq mirkhanq nae le taq-eu jawr-eu aqkaqzaq maqngeur nar-awq ni taq mirkhanq nae le taq-eu jawr-eu tsawrhaq ghawqmya jawr mae. Mrnar yawf kharjawrluf-eu khoertsanq-anr baenae, khoermuiq-anr baenae, maqngeur nar nyiq meur luf-anr Miqyaer hae nawr ghawqshaq gaq-awr nae, tsawrhaq Miqyaer heunav taef maqya shir tsaeq larni Miqyaer nawr cawba naeq siq-a nawr taqshar ma de. Aqda Miqyaer hawr nae pirsav gharduq nawq lafkhoer nae ma aqyawf Miqyaer nawq-anr gaq-awr nae nawq-anr dzaeqnan cantae luf-eu mae. Nar aqyawf aqli aqbur khawfni Miqyaer hae iqnan tiqnan sar tiqnan nawq lafkhoer huiqlar luf-eu nga. Teumirnae Miqyaer hae aqyawfnyaf nmr jir-eu nawq lafkhoer ghaqkhav-awr, nawq lafkhoer ghaq yur-awr nae sanqbof dzaw gar yasiq tsawrganr nawq-anr ghaq sharnya ni cawba naeq siq. Teumirnae aqyawfnyaf nmr khawfni yasiq tsawrganr nawr tiqbyan tiqlof parbi naeq nawq siq de. Aqda Miqyaer hae nawq lafkhoer anaeq ma paqtaqgeq ประตูสู่การรับใช้ Miqyaer hae saqkaq maersaq-aer baenae javluf Miqyaer hae heugar paqtaqgeq-eu ma nawq-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae. Teumirnae iqnan aqgeu jeq javluf aqgeu jeq pyeufluf lawr hawr khawf, nawq lafkhoer ghaq yur-awr, nawq-anr dawqpae taq-awr, nawq-anr bae ghoe-awr, Miqyaer hae aqyawf ha yamr luf nymr aqjeq javluf aqjeq pyeufluf maqkaq, Miqyaer nawr cawba naeq-awr nae sheuqghae naeq siq. Miqyaer tiqnan sar tiqnan nawq lafkhoer ghaqkhav lar-eu ziflar-eu paqtaqgeq parbi pyeufluf laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae nymr ya lafkhoer hae gar tiqghaq nar, Miqyaer hae aqyuif aqnyir deuq jawrshar maqdov maqdov maqshar, maqyuf khavler muiq-eu dawqtawvluf Miqyaer nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae cawba naeq-awr Miqyaer hae uqdzanr larghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-euq muiq-eu shawr-eu miqdzaq nae Miqyaer hae teufluf-eu arboeq armawr dawqtawvluf-anr baenae nawr keuqdzae jir nae-awr, nymrcif yayuf khavngae khawfni Miqyaer nawq lafkhoer ghaqnaeq za-awr, Miqyaer hae nawq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu lafkhoer yayuf khavni nawq-eu lafkhoer ghaqnaeq zani nuisar nawr nawq nae bantaq-eu nuisiq arnan parya mawrni khawf nawq-eu jawr nae par sheuqnaeq siq lawq laer nawq taqshar ma. Ngaq ha guiqlanq huiqma nawr nae yawdaef daef ghaq nawr sheuqghae naeqlaf mirnae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Arlawq yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Arlawq uqcif jir sawq nga. Arlawq nar teumirnae yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Ok. ประตู aqjeq laer เผื่อพันธกิจประตูสู่การรับใช้สาขาแม่สาย maqgui laeq nga-awr, maqgui laeq. Ok. Teumirnae guiqlanq huiqma mar-aer arlawr nymrcif arlawr yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav luf-eu de. Arlawr guiqlanq huiqma de. Mar heugar nae nar ghawq ir ma arlawr yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq de arlawr. Ok. Ok. Yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav ma-aer arlawr. Tiq yawmuiq de. Ngaq nae nawr jawrluf-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tsaev nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Nawq gaqjeq baqdanae ngaq nuima paqlar-awr, daqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq jawr-aer ghae nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-eu hageuf ma. Dawqzaq-eu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawr muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawq-eu hageuf ma. Dawqzaq-eu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef